Dirprwy Lywydd. Yn ystod y misoedd diwethaf, dwi wedi darllen llawer am rôl y comisiynydd iaith i gyd yn bositif, ond hoffwn i cymryd y cyfle yma i ddatgan fy nghefnogaeth i'r comisiynydd ac i'w swyddfa a'i rôl pwysig mae hi'n gwneud i sicrhau dyfodol y Gymraeg. Nid gwaith hawdd yw cynnal iaith leiafrifol yng ystod iaith cryfa'r byd. Nid peth newydd na hawdd yw datrys lefel isel o ddefnydd yr iaith Gymraeg. Dwi'n gweld hynny gyda fy mhlant fy hun. Mae Gymraeg yw iaith yr aelwyd a bod y ddoi riad yn siarad Gymraeg, mae'r plant yn dueddol o siarad Saesneg gyda'i gilydd. Nid peth newydd yw hynny yn anffodus. Ond mae yna arwyddion o obaith. Ffrindiau fy merch 5 mlwydd oed sy'n dod o gartrefi di-Gymraeg yn troi yn rigl, yn hynod o gyflym, yn cyfnod byr iawn. Tadau ifanc fel Mat o swydd Gaint a Paddy o Essex yn ymdrechu i ddysgu'r Gymraeg. Paddy'n cael 4 gwers Gymraeg yr wythnos mwyn dod yn rhugl yn iaith a gallu siarad y Gymraeg da'i feibio ne. Mat yn browd iawn o siarad Cymraeg. Oedd Mat a fi'n cael curry un diwrnod, a dyma'r prif weinidog yn cerdded mewn. Mae llun o chi yn y curry house yma gyda llaw ysgrydd y cabinet. A dyma'r prif weinidog yn cerdded mewn, a dyma Mat o swydd Gaint yn dweud, yn Gymraeg yn dweud wrth y prif weinidog, rwy'n dysgu'r Gymraeg gan fy mod eisiau i'r iaith Gymraeg barhau. Wedodd hwnna ac oedd y luned Morgan wrth ei bodd yn clywed hynny o Mat o swydd. Felly mae yna arwyddion gobaith. Nawr, dwi wedi darllen beirniadaeth, ydych chi sôn am hyn, bod yr adroddiad blynyddol yn dangos gystyniad yn y nifer ymchwiliadau yn dilyn cwynion. Wel, bydden ni'n synnu pe bai hynny ddim yn digwydd, a bydden ni'n yn fyniadol pe bydde hynny ddim yn digwydd, pe bydde sefydliadau ddim yn gwella, pe bydde comisiynydd iaith ddim yn dylanwadu ar sefydliadau, a bod sefydliadau yn newid eu polisiau, yn newid y ffordd maen nhw'n delio da'r Gymraeg. Felly dwi ddim yn gweld hynny fel beirniadaeth. Dwi'n gobeithio bod hwn wedi digwydd oherwydd newid diwylliant yn sgil dylanwad y comisiynydd iaith a'i swyddfa. Nawr, mae newyddion da hefyd bod 130 o sefydliadau nawr angen cydymffurfio a safonau, a 160 wedi ymrwymo i ddarparu mwy o wasanaethau trwy gyfrwng y Gymraeg, a wedi derbyn cydnabyddiaeth swyddogol gan y comisiynydd. Newyddion da pellach yw'r lansiad y dashboard data rhyngweithiol ar ganlyniadau cyfrifiad 2021, hanfodol mwyn gwneud polisïau iaith mynediad hawdd i ddata. Nawr, dwi'n cytuno gyda chi ysgrynydd y cabinet, ond un falch i weld blaenoriaethau yr comisiynydd iaith ar gyfer y 5 mlynedd nesaf. Mae'n ardaloedd allweddol i'r Gymraeg, iechyd a gofal. Mae mor bwysig bod iechyd a gofal trwy gyfrwng y Gymraeg pam ni angen. Plant a phobl ifanc, mae addysg yn hanfodol i sicrhau dyfodol yr iaith Gymraeg. Ac o'n i hefyd mor falch i weld bod y gweithle yn cael lle amlwg. Ni'n gweld fan hyn, yn dyn ni. Pobl yn... Wel, fi'n cofio pam dechreuodd Tom Gifford, o ti ddim yn gwneud araith trwy'r Gymraeg pam dechreuodd ti fan hyn, mae nawr yn gwneud araith trwy gyfoeth. A ni'n gweld hwnna'n ein swyddfeydd ni, a bod modd normaleidio'r iaith yn y gweithio. Falle jyst defnyddio brawddeg syml fel, wyt ti eisiau te neu coffi? Ond mae'r Gymraeg yn cael ei normaleiddio mewn swyddfeydd, mewn gweithlu fel hyn. I fi, mae'r adroddiad yma yn dangos cynnydd. Mae'n rhoi gobaith. Odi, mae yna heriau difrifol i'r Gymraeg. Mae yna llawer o waith eto i'w gwneud i sicrhau bod y Gymraeg yn heniaeth fwy ni yn ffynnu ac nid yn unig yn goroesi, ond mae'r comisiynydd iaith yn rhan o'r ffyniant yna. Diolch yn fawr.